ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kumsi benta banwan ra ya ka jingye jan pedenggi pait ba bat katnat ka kot ka khia u MLA ka nong po constituency u ba Marylebones menta ka sngi u la khot ya ka jingye lang perkhat kam bat ki officer katnat ka kot ka khia ha ka bay dei bat ka jingken teu kerdan no ya ki sub center shagi public health center ki badon Haribhoi district. Hagani ke jingyalang lawan mani don lang da Ram Kumar ubadai secretary ketenat ke koi ke khia jong sarkar jilla nalor gi weipan. Habakran cakilat patai kubor uba Marylebones ulapan pau bau lakhot ia kani ke jingyalang bani perkhat kam halor ke jingdon kam jong ke koi ke khia hapo ke Haribhoi district bat kumju ru halor ke jingken tiu kerdan no ya ka shaken sub center shaka public health center nalor gi weipan. Ka banungkong kalong ban pudin ban pentikna ba kawi neki sub center ki bala Muslim bala dawaban kentiu kerdan syaka PHC tagade shaken sub center ban upgrade no syaka PHC leyo ban keren ban pentikna ban penbiang ikot kisla nomor ban nagadiang do right ban nagadiang do snong kila dep ban penbiang ikot kisla nagadiang do office jong dia menisyo jong Haribhoi district kila dep penbiang ya feasibility report apa support directorate na directorate na pembet itu ikut kislah dadon dapat government but ba na pentikna mane ya gini keren aka meeting bat ki official da gini ya pembet rangka bat di minister medikte dokter kot ya di koman perindo apa kene ke list kende apa priority list na tambah Budin ban panyo ekonomika sanction nang ba ki ba jong kutuka dong ba than tentang gede apa rai than po ba nokko produksi makin yo ya kecil bentoy da ka ba kentiu kerdan ya ka unchuken sub center saka PHC kata ka di kemat ka ba nokko ka ba ar galong manang kampanjan susu sakit ba menunjukkan pos ke nana peniyok susu yoki sub center kasi siya gidang sibun ki sub center kiba ang don hagan list ke bangidang ya le kat bala ban yo ay sub center kiba thamai ngani creation of sub center akisno kumha maulong kumha umrang anta po sokwai po syakoi kuna kapo nompo proparo nama ba kasbil hospital kadang Hendry satu wika sub center ni dan kamu itu. Dia minta on priority list kita layak cepat kita bila consider na minta dan yo sedang no ada kamu ketika maulong sub center dan creation of maulong sub center pada keju kopor ke national sub center hapo nongpo propar kaba ada pen identify macam atau senong kedai senong kedai ke bahap apa ini jongka sorba nompo gede-gede arli kita layak sama kita sub center buat mai kita shen dan sedang nak kita macam toy jongki ba jong kedong kalau than itu harap dia bergili-gili pat ki sub center ki bang alajar kapten menit kini mungkin ada lepas kandis bagaimana budin lagi por banwan nak kita ban penting kena ba ide beliau ya kan sanction nak ban pun urlong iki kabalai ilayo bania slok ha kabidi batka functioning jong nompo civil hospital ni sutu ka nompo civil hospital kedika hospital ka ba kata iki nompang baro jong ka Haribhoi district gura koi ba khamtang ka district headquarter idan sibun di jinduna na juyo di complain na ki ba sapam di jinduna ki don po kan hospital aga daw di review meeting la khat na sini ban penting kena ba kita ba kende ba supply ban penting kena ba ki facility apa hospital kide ban biang na ga benta ban sekri ba nomor kata kenang bagi ba ki jumi kin sungtu yang dia IP ba kam ila ya keren nam tam penting kena usu ki ultrasound
Miladon ultrasound banang penbiang susu. Bat bangi dokumen rupanya tu ba keloi kat bala pon hospital dan saya CT scan kebiang kerbit kunju ru ya dialysis center na bentar cuma pang repair apa ka hospital. Nalor bengiladon ya ka centralized oxygen plant aman lagi jitia musispa jitia hospital la sisian dan kamtan ka oksigen handicap kibedan kam dari kum ke CT scan dialysis kini di hikmat ke ultrasound ki x-ray ni di facility di bangidan kam ban penting kena di review meeting bila bangla stress na yang dengau hikmat na ko ban taban perkulai kat bala CT scan dan install nanta ka kini ki facility di badan kam itu dialysis center nanta jiman to jom ki ba but agak but ki level room ru kunju chapang ki long kami ki ba hak lung sampai kena bi cases but have buran itu ki doctors ki jumi ki de ban silkia ban dikna but bangala betha stroke ya ki health official ki jumi bakim de ban refer than ya ki nampak ina juyo ya ki complain na ki pajba batang teng na ki civil hospital pun ki laju refer saya ki private hospital ba kata kami gede kamat kawasan ba pajba itu pun semua hanya ki manfaat review meeting na yo ban kena batang ki ki cases ki de kerja ki jingpang di bidang la ban trip hampu de ban trip apa civil hospital la no ki case ki bom la syu ban hapan refer saya ki higher authority kata kaya temui bat kamat kaba sau nilai keren dari halor kawi lagi hospital di Bangkam Everboy district kata gede MCH hospital Mother and Child Health Hospital hospital kat Pek na gamta di Langkidi Ahmed di Haklung Boka district markene hospital kadon hapo parila kesong parila umran parila hapo kumsling bat ba ini kat kum kajing review yalah ba kibabun hikam ladep bagi civil work bagi approach route ke masyarakat hospital besar kendia bagi approach route cari kuota nang kata light lah ada install nang kata kat balak ini ada penbiang setang kat tung ni nah penbiang bak kam harga bedi bat di manpower bagi manpower kalau bijing penbek nak kalian macam serta banyak kat balak akaba asa sedang no lakonom no OPD jua bahkan lihat itu kenang bagi baik suki benang lah sistem namlah aban pendiang facility dan dari suki kat dalam yang bersang ban address ya kanian margani gede gawe ni ki aset ki ba kawasan bah de kuat dia apa jong dari district tu gawe ki gini di gimat ki banilah yo ban review medasi bat bang ini lek kat bala mo ki meneh ya kini ki facility di badan bat kumjuru ha ka bede kan pok sebentar ban pendahai ke konsuma bat ru panang kampen bun ya gijing tia lani kini infrastructure di pangidon untuk memantang itu cispa jing tia kuat ban increase ke tu dengan don hagelenti ban ya keren bat ki trajeka la ban di kisno lani kini kira di badon within radius of 1 kilometer jongka mangko bangin yo ban shift ya ki residential quarter satu aga bangin salah ban penhe pak ha tu ka existing campus ban penhe hospital menang penbun cucu ya ki jingthia akan hospital